Kalau mau mijit sama Mbak Yanti bisa datang ke mana? Blok M Square. Lantai berapa? Lantai 1. Terus? Lantai 1 blok apa? Blok A. Lantai 1 blok A nomor. Nama tempat mijitnya apa? Maur refleksi. Nah itu dia, nama tempat refleksinya Maur. Maur refleksi. Maur Lantai refleksi. 1 blok A. Refleksi lantai 1 blok A, Blok M Square. Kurang mundur saya. Enggak. Pantesan tamu senang tidur di pulas sekarang gitu. Enak rata ya. Iya, ini kasurnya rata. Karena saya kalau mijit tamu tidur tamunya. Udah diemin aja. Tadi kamu dapat duit berapa? Yang di Altebar itu. Tapi nggak ada temennya, nggak enak juga ya sendirian. Nanak nono sendirian. Ya. Kok ada sih itu bioskop ada. Ngajak kamu, ntar si Mbak Imi curiga. Enggak. Ya kan? Tapi ntar kalau libur nggak bisa kalau kamu. Nih. Oh. Itu di mall apa ya? Tuh. Nggak di mall. Kayak dia di pinggir jalan sendirian deh. Tuh. Itu tempatnya enak banget. Tuh lihat tuh, bagus kan? Bagus Tuh banget. lihat tuh. No. Tuh. Di ruko. Iya, ya di ruko. No, bioskop no. Iya. No. Ini enak banget. Murah lagi. Berlian nih. Kalau kita mau di VIP yang kamar sendiri yang nggak ada orang-orang cuma nambah 50.000. Ini tuh berapa harga? No, treatmentnya murah, 60 menit 98.000. Kalau ada temannya kan enak. Aku ikutnya Senin. Senin boleh. Tapi tak videoin ya. Iya. Enak tuh kayaknya tempatnya ya. Iya, kayaknya enak. Aku maunya yang di VIP-nya di tempatnya enak tuh. Kelihatannya tahu deh. Apa sih foto VIP room? Ada hot stone-nya juga tuh. Aku juga punya ada hot stone. Di koper deh. Itu maksudnya di apa? Ada tempatnya itu kotaknya. Kopernya tinggal colokin doang. Oh, Oh lihat. Bukalah koper. Nih VIP roomnya. bagus. Gede banget ya. Iya, banyak banget itu.
Isinya sih ada yang jelek ada yang bagus tapi pengen tahu aja. Titik refleksi batuk di mana? Ya. Batuk ini sini. Kolesterol. Tinggi. Enak. Kenapa sebulan sekali bekam? Supaya Biar ini kan kolesterolnya nggak terlalu ini tinggi. Iya kok kayak gitu. jadi sebelah tuh udah gentengnya udah ambruk ruko sebelah, jadi kalau hujan tampil ke sini. Tapi kemarin udah dicat. Udah cat baru belum lama kan, belum ada 3 bulan 4 bulan belum udah begini lagi parah. Apa dikasih itu ya yang tempelan tuh apa namanya? Wallpaper. Iya itu kasih gitu aja kali ya. Jelek banget ya, gua kalau bikin YouTube kena tembok itu sebel deh. Dikasih wallpaper bagus. Nang neng nong. Kayak Ivan Gunawan. Kayaknya orangnya gede banget ya. Saya mau tidur bisa, saya bisa. 100 ya. Sebel. Udah badan lagi ngereges, lanjut aja ditawar. Mendingan gua tidur aja deh. Ya kan? Kalau badan lagi sama, ayo masukin. Ya banyak. Kalau gini, tahunya yang mahal-mahal aja. Mau ibaratnya kayak nggak butuh duit gitu karena badannya lagi sakit kan. Mau syukur nggak mau udah gitu.
panggilan saya di sono di Tamrin apa ini tapi cuma 3,5. Kapan ibu besok apa? Sudah 352 jam ya. Iya. Tapi orang pelit. Nah itu langganan. Iya, orang Arab udah lama nggak ketemu. Udah lama nggak ketemu, tapi orangnya pelit. Badannya keras. Yang bilang ntar jam 11. Mudah-mudahan aja dia tidur ya kan. Harus keluarnya. Dia rumahnya di Kancono dekat Karawaci. Dan dia langganan yang lagi saya tinggal di sono. Di Serpong kadang-kadang. Jauh banget. Nah kan rumah saya di sono Cerduk. Di sini merah banget. Ini orang ini. Di sini angin. Udah deh. Aduh. Gue 3 hari ini kerokan dulu loh, pasti gak ada yang bener. Nah ini bekasnya. Iya tadi gak ada yang bener, kerokan pada kagak ada yang bener. Yang gerak itu siapa ini? Ada adik saya, ada teman saya. Apa? Ya begitu dah.
udah lumayan loh dikerokin adik saya. Kan dia ngerokok itu kenceng banget tuh. Merah semua. Memang harusnya nggak boleh keluar ya kan. Itu keluar istirahat. Foto ini mana siapa ya? Nggak jadi deh gitu, besok aja ya. Nih fotoin umum saya. Satu orang. Iya merah banget ya. Kamu ngerakinnya jelek. Jauh-jauh. Ada tuh yang ngerokin rapet-rapet tuh. Tapi saya kadang kelamaan tiduran yang ngap juga. Sampai ke sini dong. Ya, udah. Ayo dan sampai ke pinggang. Iya. Bilangin aku gua. Aduh, gua gak seksi lagi dah. Status dulu dah. Merah ya. Merah banget sini. Merah banget. Masa oh iya. Status saya. Pasang foto yang tadi ya. Biar lihat.
gila ya. Sultan. Ngapain? Jadi goblok. Ada tulisannya. Lihat nih. No. Bukan di status. Ya goblok ya. Mana sih? Hapus deh. Kok bisa ada tulisannya ya? Tadi waktu mau balas kali, mau balas malah dibikin status. Aduh, jangan ditekan. Aduh. Lu jangan ngamuk ya, jangan ditekan banget. Ini keluar. Kelihatan kamera nggak teteh gua? Enggak, Pentilnya. enggak. Oh. Aduh, enak banget. Oh, enak tuh, ada anjingnya udah. Enak banget. Tuh. Buka. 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 Kamu enggak dengar. Kamu buat. Masuk aja. Ya udah masuk. Ini. Aku panggil ya. Ya, Ini kunci. enggak dibuka gini. Tolong. Diputar dulu handle-nya. Keluar lagi, jangan enggak keluar. Masuk. Makanya orang iya. Ini dia itu memang mau.
aja sekalian katanya. Emang mesti dibuka kali ya? Iya. Emang kalau mesti kerok dibuka boleh? Nanti kalau udah nggak sakit. Makanya. Kalau lagi sehat loh. Oh iya. Kalau lagi sehat. Kalau lagi meriah mau jalan ya? Nanti darahnya habis. Mau makan nggak? Siapa? Bentar aja. Hah? Enggak bisa. Makan Indomie mau? Ya udah makan kue itu aja lah. Tuh kuenya bawa tuh yang di toples gede. Yang di kaleng gede kasih dong. Udah. Ini bentar banyak. Oh, ambil aja. Tadi kenapa nggak di sini dia? Lagi main. Dong 2 juta. Mendingan deh daripada nggak sama sekali katanya. Dia kadang 1 juta itu. Ya? Banyak sih dia paling 1 juta 500 gitu. Menangin. Masuknya? Nggak tahu. Udah kehitung dah. Sama suami aku juga gitu. Tapi dia ingat sama aku, namanya dulu ngirim aku. Sering telepon, punya uang enggak? Enggak, kirim. Ya berharap lah. Kalau yang begitu mah nggak bisa udah. Jangan nanti lu jadi tulang punggung keluarga. Aku nggak pernah dulu kerja aja nggak pernah. Jangan ada hal yang begitu. Aduh, nggak ada. Makanya lu Dia belum kelar loh. mana? Di Kerak samping. yang sebelah situ. Ini udah. Ini udah sampai sini. Masa? Heeh. Oh. Ya udah sebelahnya lagi. Yang orang jaga bawah itu udah nggak di sini. Yang gendut. Udah nggak di Bali. Bantuin pamannya dagang bakso. Enak banget di Bali, banyak bule ya. Iya. Banyak pantai. Ya kan? Tempat rekreasinya banyak banget. Pemandangannya juga asli. Hujan. Udah dewasa kan? Bapak-bapak ya? Ya karena gendut. Karena kegedean badannya. Umurnya masih 26 itu. Ya. Dari Ibrahim kan? Aku kan ada obesitas, jadi katanya dewasa. Udah gitu tinggi banget.
tidur kayaknya nih. Nanya. Hah? Tangan. Aduh. Dadanya deh. Dadanya kok digerak? Kenapa saya nggak sesak? Ini, sini. Ringan nggak? Gendutan ya, banyak lemaknya. Hah? Iya. Tapi kencang. Kencang banget. Iya karena mijet. Iya kali ya. Nanti pas saya ketahuan. Ya, gimana ya? Padahal nggak pernah ada debu kan? Di kamar doang ibaratnya. Iya. Sambil main sambil. Iya. Nggak bisa lepas. Betulnya kasihan loh orang-orang Indonesia tuh yang menengah ke bawah ya kan, kalau udah kena gituan. Iya, sekarang dia kerja dan penting pulang kan,
buat itu habis. Tanggal dimenangin, Iya. tanggal dimenangin. Kalau kali menang berapa mas? 5 juta. Ya lama-lama ya terus aja mbak. Penasaran Oh. kayak gitu. Coba lagi lah, siapa tahu menang lagi. Hah? Coba terus dicoba terus. Iya. Kalah menang tuh penasaran kok gitu. Dan itu kan gak boleh dipakai. Kalau mau menang ya subuh. Bener. Saya punya juga langganan orang Cina, tapi dia nggak kecanduan. Nggak yang setiap jam gitu enggak. Dia santai orangnya. Oh nggak sholat langsung. Orang berarti itu kok nggak sholat. Kayak dia seneng lah. Terus siangnya yang main. Serat jauh terusan. Itu kan mesin robot kan itu. Langsung semua orang pada tidur, nggak ada yang main, jarang gitu yang main sedikit. Dia bilang tuh dia sering menang kalau lagi main subuh. Aduh, kata netizen, isi-isinya jauh banget kameranya. Habis bingung sempit guys tempatnya. Mendingan gak usah pakai kasur ya, gak usah pakai dipan. Ya kan kasurnya kan bisa ditaruh tembok, didiriin ya enggak. Iya, oh. Iya enggak. Ini dipannya dari sini. Itu ya sini. Tangan gak usah deh, kayaknya gak pegel.